Rozdział pierwszy. Dziecinne argumenty słonecznego promienia. W chwili, kiedy się pochyliłem nad białą kartką papieru i zanim jej dotknąłem piórem, padła na nią smuga słońca. Jak rozigrane złote dziecko, co ma roześmiane oczy, przeszkadza człowiekowi zajętemu pracą, tak oto ten słoneczny błysk, co się oderwał od nieba, igra po moim papierze, po poważnej, sztywnej, pysznej ze swej białości karcie. Włazi pod ostre, zirytowane, czernią atramentu płaczące pióro i w wielkiej ciszy mego pokoju śmieje się. Śmieje. Śmieje. Nakrywam tę złotą plamę dłonią. Ach, przeciekła mi przez palce i już jest na grzbiecie ręki. Złym wzrokiem i złym westchnieniem odpędzam tego słonecznego motyla. Lecz on wciąż powraca, przebiwszy w słonecznym locie zimno szyby okiennej. Och, jaka to pusta zabawa. Nie mam czasu na igraszki ze słonecznym promieniem zabłąkanym ze świata. Jestem pełen żalów i pełen goryczy. Oto drży pióro moje, jak żądło podnieconej czymś osy i mimo 100 słonecznych promieni, choćby mi słońce każdą chciało wyzłocić kartę, choćby się dzień słoneczny położył na moich papierzyskach i grał i dzwonił złotem swoich promieni, pióro moje wbije się jak szpon w biel papieru i papier jęknie. Potem czarna, atramentowa krew długimi sznureczkami liter popłynie z zapiekłej rany. Tak jest, tak będzie. Czegóż tedy chcesz, utrapiony promyku słońca? Uderzyłem pięścią w kartkę papieru. Zadrżał złoty blask i lśni się. Nie uciekł przerażony, lecz jak złoty ptak zatrzepotał się razem z kartką i po chwili, bez troski, znowu śmiać się zaczyna i po papierze krąży i śmieje się. Śmieje. Śmieje. Daremna jest walka z pustotą. Jestem jednak człowiekiem łagodnym. Nie będę wiódł walki z czym? Z kim? Z mizernym promykiem. Czy uderzyłem kiedy roześmiane dziecko? Nie. Uczynię więc ustępstwo, niegodne dojrzałego serca, i będę się starał wytłumaczyć złotej swawoli, że jest niedoważona, dokuczliwa i natrętna jak mucha. Pochylam więc twarz nad niecierpliwą i już bladą z pasji kartką i zbliżywszy usta do złotego blasku, co żywy i niespokojny wałęsa się po niej, mówię szeptem. Miły promyku, mógłbym cię zamordować jednym ruchem potrzebnym na zasłonięcie okna. Jednak tego nie uczynię, bo mi cię żal. Jesteś bowiem dzieciak i żak, łobuz utrapiony, co na mój wiek nie zważając wpada przez okno jak szalony, buszuje po moim stole i plami złotem moje kartki papieru. Ale widzisz, dziecko słoneczne, żeś nie w porę tu przyszło. Przeszkadzasz mi i jesteś natrętne. Czoło moje jest zmarszczone i zmarszczone jest moje serce. Widziałeś pewnie, że na drzewie więdnącym kora się marszczy i boleśnie pęka. Oto spójrz, a jeśli to pojąć potrafisz, zrozumiesz, że tak więdnie we mnie serca. Oznacza to, że jest ono chore, bo je zgryzł czerw, zły i złośliwy robak smutku. Bo i jakżeż ma ono kwitnąć i szumieć radośnie weselem krwi, kiedy dookoła jest ponuro i smutnie, kiedy wszystko dookoła napełnione jest troską i zgryzotą, a rozpacz siedzi opodal na gałęzi, jak sowa, co wróży śmierć. Przeto w tej chwili, kiedy tak nieopatrznie przyszedłeś, chciałem się właśnie użalić nad sobą i pisać tak, aby każda literka moja miała okrągły kształt łzy. O promieniu, urodzony ze szczęścia, więc szczęśliwy, nie wiesz, co to jest gorycz i żal i utrapienie. Nie wchodź więc do umarłego ogrodu, w którym kwiaty przywiędły i w którym ścieżyny zarosłe są zielskim złym i jadowitym. Tylko my, ludzie, którzy umieramy, znamy dobrze drogi na cmentarzach i przechadzki wśród grobów. Sprawia nam to dziwną, niepojętą dla ciebie przyjemność, bo ty podobno nigdy nie umierasz. Odejdź więc, stworzenie złociste, bo nic tu po tobie.
Pozwól mi płakać i nie przeszkadzaj, bo chcę, aby moje umartwianie było piękne, nadobne i uwodzące, ponieważ ja płaczę, więc chcę, aby razem ze mną płakali inni. Jestem bowiem człowiekiem, a człowiek rad z bliźnim swoim podzielić się goryczą i łzami. Odejdź więc. Błagam cię, odejdź, bo cię zabiję jak bezbronnego ptaka. Policzony jest mój czas i zegar mój jest nieumęczony. Idzie. Idzie wciąż uparty jak nieszczęście. Zbliża się noc. Miła pora ludzi smutnych i bolejących. Odejdź. Zniknij, bo się wyczerpie moja dobroć łagodna i nie będę mógł pohamować niecierpliwości. Wtedy, pióro chwyciwszy, przebije cię na wylot i zginiesz złotą śmiercią, niemądry okruchu słońca, pusty roztrzepańcze, uśmiechu nieba. Nie uczynisz mi nic złego, zaszeleścił wesoło promień. Na wszystkie ciemne potęgi, zawołałem bez głosu. Oto zapłata za moją dobroć. Ten żak słoneczny waży się na rozmowę ze mną. A skądże taki jesteś tego pewny, że ci nic złego nie uczynię? Znam cię, odrzekła złota okruszyna. Ty jesteś tym, który mnie kocha. Nie kocham cię i nie chcę cię widzieć. Jestem przeraźliwie smętny. Złota jaśń zatrzepotała się jak motyl. Złoty uśmiech zamigotał na białej karcie. Twój smętek jest wart śmiechu. Mój smutek jest tragiczny. Smutek jest jak czarny cień, który rośnie i wydłuża się i pusty jest jak cień. Nic łatwiejszego, jak odpędzić czarną zmorę cienia. Ale ludzie bawią się smętnym swoim cieniem, bo im się zdaje, że to ponura ich dusza wypełzła z nich i leży rozpostarta krzyżem na prochu ziemi. Ale ten smutny cień to jest pajac, co jak małpa naśladuje człowieka. Cień oszukuje człowieka, swego pana. Człowiek łatwo da się oszukać i smutek czyni z nim, co zechce. Ach, co za mądrość! Ach, jakie głębokości! Jestem mądry mądrością dziecka. Jestem mądrością radości. Radość wielkim jest mędrcem, bo radość stworzyła słońce i świat. Twój smutek niczego nie urodzi. Mój smutek jest piękny. Na świecie wszystko jest piękne. Nie ma na nim nic brzydkiego, lecz najpiękniejsza jest radość. Promieniu, mówisz rzeczy banalne. Być może, bo mówię to od początku świata. Jeszcze świata nie było, a ja już śpiewałem o tym jak ptak. Jest to filozofia dla dzieci, więc najwyższa i najczystsza. Jeśli byś umiał pisać tak, aby cię każde dziecko pojęło, byłbyś wielki. Ale tego żaden człowiek jeszcze uczynić nie zdoła, więc się nie martw. Dopiero za 7000 lat będą ludzie do siebie przemawiali tak cudnie. Ach, jakimiż to słowami będzie śpiewała ta cudowna mowa? To nie będą słowa, to będą blaski. Ja będę w każdym takim dźwięku. Każdy dźwięk będzie złoty, ciepły i skrzydlaty. Taki jak ja. Za 7000 lat. Czemuż tak późno? Bo jeszcze dookoła ludzkiego serca jest gruba, twarda skorupa. Myśli ludzka jest jeszcze ociężała i nie ma skrzydeł, jak poczwarka. Człowiek jest jeszcze ślepy i nie widzi złotego pyłu w powietrzu i jest jeszcze głuchy. Nie słyszy, jak śpiewa i gra każdy atom, każde lśnienie i każdy pyłek. A ty to słyszysz? Ja sam dźwięczę. Wytęż słuch. Oto dźwięczę. Słyszysz? Nie słyszę. Zwodzisz mnie. Nie zwodzę. Ja nie mogę kłamać. Tylko ty jesteś biedny i nieszczęśliwy. Już mnie widzisz, ale nigdy nie usłyszysz. Są jednak tacy, co mnie czują, nie widząc nawet. Ci są lepsi od ciebie. Któż to taki? Raz siedziała pod murem zziębnięta, ślepa, biedna dziewczynka. Przebiegałem właśnie ulicą, więc zatrzymałem się i położyłem się na jej ślepych oczach. Wtedy dziewczynka... Cóż ta dziewczynka? Podniosła rączęta do oczu, jakby mnie chciała schwytać. Poczuła mnie, nie widząc. I stało się coś cudownego.
To biedactwo się uśmiechnęło, a ja byłem szczęśliwy. Przeceniasz się, złota okruszyno. Nie, jestem pokorny, promień słońca. Czasem nie waham się i padam na brzydką kałużę, która się wtedy staje śliczna. Po cóż takie poświęcenie? Po to, aby było pięknie na świecie. Umiem jednak czynić rzeczy bardzo trudne i czarodziejskie. Chcesz mnie słuchać? Mów zresztą. Bawisz mnie. Dobrze. Raz upadłem na serce straszliwego człowieka, który był zły, skąpy i okrutny. Ten człowiek uśmiechnął się po raz pierwszy w życiu i zaczął czynić dobrze. Możliwe. Ale to nic. To drobiazg. Wiesz, jaki naród na świecie jest najbardziej twardy i który ma duszę wyziębłą i nieużytą? Wiem. Anglicy. Tak. Oni. Otóż raz, kiedy wielka mgła opadła, znalazłem się w Anglii. Wesoły, wędrowny promyk. Tam spotkałem Anglika, który miał dobrą twarz i wesołą brodę. Podobał mi się, więc przez jego oczy wszedłem w jego duszę. Stało się coś niesłychanego. Ten człowiek stał się tak dobry, tak cudownie dobry, jak gdyby nigdy nie był Anglikiem. Mówił tak słodko, że ludzie, że nawet Anglicy mieli łzy w oczach. Ja to sprawiłem. Któż to był taki? Już umarł. Nazywał się Karol Dickens. Umiał rozmawiać nawet ze świerszczem, nawet z imbrykiem pełnym wody. Ogromnie go lubiłem. Przyznaję, że pięknie uczyniłeś. Bardziej jeszcze lubiłem jednak innego człowieka. Pochodził on z twojego kraju. Kochałem jego, a on kochał mnie. Ogrzałem każde jego słowo tak, że każde było do mnie podobne. Och, jak cudowne serce miał ten człowiek. W duszy jego miałem gniazdo, jak ptak. Mów, mów, jak się nazywał? Bolesław Prus. Cóż to? Uśmiechnąłeś się z rozrzewieniem? Wszystko jedno. Znałeś jeszcze kogoś podobnego? O, wielu, wielu znałem takich ludzi. Ale tych dwóch najbardziej chyba lubiłem. Ach, przypominam sobie, jeszcze jednego kochałem. Pisał książki. Ja siadywałem mu wtedy na czole, albo na oczach, albo na jego ramieniu i po obsadce pióra spływałem na papier. On się uśmiechał i piórem rozprowadzał mnie po białych karteczkach. Jak to on się nazywał? Aha, Edmund Amissi. Tak, tak się nazywał. Amissi. I on cię kochał. Bardzo. I to ty pisałeś z nim te książki? Ja nie umiem. Ja tylko czyniłem jasność dookoła. Albo ich zmęczone i smutne oczy ocierałem łagodnie, aby nie było na nich smutnego spojrzenia. Nie potrzeba przecie, aby wszyscy byli smutni i pełni goryczy. Pewnie, że tacy muszą być, co się gryzą w sercach, bo muszą walczyć z tym, co jest dla nich najstraszniejsze, z czarną nocą. To są niezmiernie wielcy ludzie. Wszyscy jednak tacy być nie mogą. Więcej potrzeba takich, co nauczają słodkiej miłości, bo w dłoni umieją nabrać blasku, jak różanej wody i niosą potem to złoto cudowne i rozdzielają między najbiedniejszych. Ludzie są jak ta wynędzniała, zziębnięta i ślepa dziewczynka, której ja darowałem wielki dla niej skarb. Uśmiech. Trzeba ich pocieszyć i ogrzać serca. Czy przyznajesz mi słuszność? Zastanowię się. I już mnie nie odpędzasz? Prawdę mówiąc, to jesteś stworzeniem wcale miłym i zabawnym. Więc tak bardzo nie znosisz goryczy? Umieram, gdy się znajdę w jej pobliżu. Łatwo tedy możesz umrzeć, gdyż moje serce jest pełne goryczy. Nie, ja przecież widzę twoje serce. O, i myślisz, że kłamie? Nie kłamiesz, lecz się łudzisz. Twoje serce jest pełne miłości. A, banialuki. Nie, to prawda. Spójrz w swoje serce. Patrzysz? Patrzę. Oto jest pełne miłości dla nieszczęśliwych. Rozrzewione jest i smutne, ale dobrym, łaskawym smutkiem, że jest takie biedne, ciche i pokorne.
i nie może niedoli ludzkiej dać więcej niż wszystko, co w nim jest. Nic więcej prócz uśmiechu. Widzisz? Na Boga, nie widzę nic. Ach tak, nie możesz widzieć, bo ci zwilgotniały oczy. To dobrze. Zaraz z nich spłynie wszystka czarność i wszystek mrok. Ty nie jesteś złym człowiekiem. Nie. Nie. Jakże się cieszę. Cóż to? Już masz oczy jasne? Uśmiechasz się. Cicho. Cicho, promyku. Kocham cię za to. Och, gdybyś wiedział, to byś nawet udawał uśmiech, aby im ulżyć. Czy można ulżyć nędzy uśmiechem? Tak. Uśmiechem pełnym tak słodkiej miłości, aby była słodszą niż chleb. Nędza i cierpienie jest największą zbrodnią świata i czymś tak straszliwym, że Bóg posmutniał. A ludzie? Ludzie wymyślili drugą hańbę – dobroczynność. Rzuca się kęs spleśniałego chleba i chce się iść za to do nieba. Więc wszystko na świecie, prócz ludzi, chce pocieszyć nieszczęśliwych. Słońce, księżyc, wiatr, las i morze, gwiazda i kwiat i ja, promień zabłąkany wśród rozpaczy. Cóż mogę ja, człowiek? Mało, wiem, że mało. Możesz jednak uczynić, co ja czynię. Niewiele to, prawie nic. Ale większą jest ofiara pokornego serca niż złota ofiara bogacza. Możesz iść moją drogą, tu i tam i wszędzie. I choćbyś miał w duszy 1000 zgryzot, a w sercu może łez, znajdź jednak na jego dnie uśmiech. Położysz go na spłakanych oczach, a uśmiechną się. Położysz go na ustach spragnionych, a wyda się im jak kropla rosy. Położysz go na serce zziębnięte i ogrzejesz je. Pokażesz go duszy udręczonej, a ona na moment jeden zapomni o udręczeniu. Uśmiechem miłości zapełnisz noc bezsenną i pełną zgryzoty. Zetrzesz nim z warg ludzkich słowo przekleństwa. Uśmiech jest wielkim szczęściem ludzi bardzo biednych, którzy sami już go w sobie nie znajdą. Uśmiech jest złotym dzieckiem miłości, a oni mają serca wyschnięte, już bez miłości. Trzeba im ją przypomnieć. Słowa moje są bez siły. A cóżeś ty, człeczyno mizerny, myślał, że tak potrafisz jak tamci, o których ci mówiłem? Nie zdołasz. Znasz jednak drogę, którą szli? Wiem. Od serca do serca. Tak, nie najgorzej pomyślałeś. Więc mów, jak potrafisz. Ale o czym? O czym? O wszystkim. Miłość jest wszędzie i we wszystkim. Uśmiech lata jak ja, promień słoneczny. A serca ludzkie są niepoliczone. Opowiadaj bajki tym, których nawet bajka, sieroca, biedna bajka odbiegła, przeraziwszy się na szczekiwania złego psa z gryzoty. Lecz tylko całym sercem, całą duszą kochaj wszystko biedne i tą miłością napełnij tak słowa swoje, aby były jak pszczoły słodyczą obarczone. I każ im lecieć, jak pszczołom, na wszystkie strony świata. Nie potrafię, boję się. Ach, człowieku utrapiony, płakać potrafi z was każdy, tylko śmiać się nie potrafi. Ja już próbowałem i nie udało się. To nie był uśmiech, lecz konwulsja. Teraz ja ci pomogę. Widzisz mnie? Widzę. Oto przebiegam karty twego papieru. Słyszysz, jak szeleszczą? Słyszę. Teraz spłynąłem na twoją rękę. Teraz wyżej, wyżej. Gdzie jesteś? Na twoich oczach. Co widzisz? Widzę złote koła wirujące. Co jeszcze? Co jeszcze? Widzę miliony ludzkich oczu, które patrzą w pustkę albo są pełne łez. Co jeszcze? Co jeszcze? Widzę głód, który kąsa i śmierć, która zabija. Na pomoc! Na pomoc! Nie, ty ich ocalisz. Spływam z oczu twoich, bo byś się przeraził. Gdzie jesteś, promieniu? Co czujesz, człowieku? Czuję
słodycz w moim sercu i tkliwość tak rzewną, że jestem jak dziecko. Gdzie jesteś? Jestem w twoim sercu i już cię nie opuszczę. Teraz pisz, bo zmrok zapada. Pisz o każdym pyłku nawet, bo wielka miłość pyłek w świat zamieni. Miłość jest pyłkiem słońca. O niej pisz. O niej.